Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Mwasegulani Limpopo FM, ndipo m'bwalomu ndithu muli ndine Lufeyo wa Lufeyo, Mr Kangaudi. Yes, madzulo amene wandithu ticheze ziwiri zitatu, iyi ndine pa Leta. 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 Ajini makuza kuti ndapeza mkazi wodikwatira. Oh, Je ndiuchani. Iya, mayi wati Iya. wantchito. Iya. Tamvera kale. Iya. Mayi wa ntchito zake. Mayi wa Wanga amanipesa, napesa kale. Amene wa Iya. Iya. Unaona? Imene sindikufuna. Sindifuna ni mwana wenda ine. Munthu amene ndimene ali. Wanga napesa kale. Uyu ndi amene ungakufunge. Chimeta cha mpira ndithu muchipulogalamu chimenechi, chipulogalamu mbambande pano pa Limpopo FM. Inu amayi wangu. Ndayamba ndikuimba kuneko kwa Dastan Namakhwa akuti ndilowerera iyo. Ine yonde munipeze ine akakhala ogonedwa umasakaweka yasafunirana ngati ndichiyobani munisiye ndisankhendeka waliwondioni asindipesa waliwondioni tizimvesana wanga sindingamusiye zikule zitani amanikonda nane ndimamukonda. Amai wanga ndilowerera ine, amai wanga ndilowerera ine, ndikakale naye okondedwa wanga ukokubaya, ndikakale awiri ukokubaya, ndikakale awiri. Amai wanga ndilowerera ine, amai wanga ndilowerera ine, ndikakale naye okondedwa wanga ukokubaya, ndikakale awiri ukokubaya, ndikakale awiri. Tiuzani ndithu ndimene tikuchita pano pa Limpopo FM pachi Saturday pamene papa, kwina kulikonse kumene muli ndithu Limpopo FM timene mukumvera wireless mbambande, chinyimbo mbambande chimenechi. Makonda ine ndakonda. M'bado umene uli panowu, nyimbo imene mukuiziwa ini? Ine ndi wabwino. Mukuiziwa? Akuti ayi. Tikuuzanicho mmene momo a Limpopo FM, programu yake ndikalawe pano pa Limpopo FM, ndipo muli ndine Mr Kangaude, DJ Lufeyo wa Lufeyo. Tipasani moni, muli bwanji kuRumphi uko? Muli bwanji kuNthalire uko, kuZorozoro? Muli bwanji ku Erutini kumeneko? Muli bwanji? Timene tikuchita ndithu pano pa Limpopo FM, akuti ndilowerera amayi. So umasankhirana mkazi, umasankhirana mamuna, umasankhirana mkazi. Zimene sizabwino iya, akuti ayi, ukwatirane ndiye uyuyuyu, ukwatirane ndi amene uyuyu. Zakale zimenezi, zakale kale. Mundisiye ndikalowe mbanja akapasule mbwere naye makonda makonda mundisiye ndikulekeke makonda makonda mundisiye ndimalepero undipeke mbeta iwe undidyezekeke makonda makonda ulendo wakubanja ine. Chicho ndimene tikuchita pano pa Limpopo FM, akuti ulendo umene ndi wakubanja basi wapyo umene uwu. Muli bwanji bambo Zikhale Ng'oma? Kali bwanji bambo zikeni zikhale ng'oma. Amai wanga ndilowerera ine. Ya simplex kumeneko muli bwanji? Ndilowerera ine naye okondeka wanga uko. Zikhale ng'oma zawaonekera uku. Kale awiri. Zawaonekera ainu matama zawaonekera. Amai wanga ndilowerera ine. Tikuwuzani ndimene tikuchita pano pa Limpopo FM ndi ine Lufeyo wa Lufeyo, Mr Kangaude. Mukumva bwanji thupi mwinuyo kumeneko? Mukumva bwanji thupi? Akuti ife tikumva kukoma. 0798584620 Limpopo FM. Katundu, katundu inu akatundu. Tikati tikamakuwuzani kuti wireless imene iyi ndi wireless yapamwamba zedi, muzikhulupirira wireless mbambande imene iyi. Tikatero talowera kuyimba kucha ndithu kucha kwa Makawa, Moses Makawa, akuti zili kuno. Zili kuno. Ana wanu wokongola koma wakalidwe loyipa, sokolo lake linang'ambikang'ambika la matewe. Sogolo lake linang'ambikang'ambika la matewe. Chipe chimene chiwa chimene mumvera. Kuna muli konse kumene muli bwanji kumene kako? Muli bwanji bambo Chambalo, Afilipi Chambalo, muli bwanji? Asolemana Chipanda kumeneko muli bwanji? Muli bwanji mayi Patricia? Mayi Patricia B Ng'oma ku State House muli bwanji? Kukuyenda bwanji ku State House? Azimayi amene anabalira munda wawo wanamiza Malawi kuti ife ndife pa freedom fighter, koma zili kuno apa, zili kuno. Akutulika dali unalesiti koma kupala maule alusa akujana osongongo akunanu akatera manja manja matimai kuba ndiye saupira saupira. Ati ndiye wambwindayo ndani? Zikhale Ng'oma wambwinda kumbwinda. Anthu anamangirira zithumwa munchuno akuti akawine ku convention kumene convention yachitika. Convention yachitika, onse amene amafunafuna Limpopo aja aliziba, onse aja amafuna Bakili Muluza kumayisakasaka Limpopo FM anyowatu. Ziliko mu 2025 kununkhe tonde, kununkhe ndowe mu 2025. Ona kutiwa kutatu vangomuramba Amakasisakira mina kuti ayiwanyowani. Akapana chisibango amangochinjiti mwana mosi malanda amene wandisa wapwanya wapwanya pwanya. Zili kuno abale, zili kuno akutulika dali unane chipiti koma kupala maule alusa akujana osongongo akunanu akatera manja manja matimai chifukwa ndiye sakwira saukira. 18 minutes chiyambirani program imeneyi, program pambande kuchokera kuno Limpopo FM. Muli pati? Chikuchitika ndi chani? Mukutani? Muli ndi ndani? Muli nawo ndachinsisi? Oh yes, chiweekend chimene chichichi chikupita kumapetolo. Udikwatira mujamasi ntchito ikhale imeneyi ati yasusukenani akope patangauti bandi munyamuke muzipita makomo mamakolo wanu ena amabwera kusapyondosatira tatumbanuma olapisani pambulo ingolezerani muzipita penya pasi yakuyang'ana mubera balamani nawe sompotizapera zokha pano mungobwererapo ntchito zina zizikutosani moyo. Koma zili kuno abale, zili kuno akutulika dali unane sipiti koma kupala maule alusa akujana osongongo akunanu akatera manja manja matimai chifukwa ndiye sakwira saukira. Tikuchita pano pa Limpopo FM. Ine ndine Lufeyo wa Lufeyo, Mr Kangaude. Akatundu oziwa kusakaniza mashini. Ife tikakhala pano timakhala kuti tili pa mashini, kupukusa mashini, kutembeniza zida. Inu nanga ife titani? Inu muli pati? Tikuti mukutani? Chikuti chichikanji chani kwanuko? Tiuzeni, mutifotokozere chimene chikuchitika kwanuko ndi chani. Limpopo FM madzulodzolo ndithu amene wawa, pamene nthawi yathu, nthawi ya dziko lonse ndi 23 minutes past 6, pamene nthawi ya mu studio muno tikunena kuti 10 minutes past makamaka chiyambireni program imeneyi pano pa Limpopo FM. Tipange zimenezi pasi pano, tisewere zimenezi. Akuti ndiye tipange bwanji? Inu takhali pompo, mukhale pompo. Tikuyitana kuimba kwa munthu wina uku. Tiyitane ndithu kuimba kwa munthu wina uku. Akuti ndani amene akulowa mbwaloyo? Mumumvera pamenepo, amenepo. Wajikwani wakalozi ukale makupindine ozi kaliko kakanyama ukalatekateka ine ndalepera. Iwe wokomatima balikopana nawe rugayuge wajuji mumasimba yoluma wajikwani wakalozi ndiwe wokongola. Tikuzani ndimene tikuchita pano pa Limpopo FM kwina kulikonse kumene muli. Arozi, kuli bwanji Arozi? Arozi, kwina kulikonse kumene muli. Ndikubona iwe Rozi. Arozi, muli bwanji? Akuti amani uko ati ndinokongola kwambiri. Limpopo FM phulisa mashini pa mashini wawa sake. Mabotandakana musafuna miserozi ambagambazaife oti nyumba batandwe batisakaikwete. Tikuzani ndimene tikuchita pano pa Limpopo FM. Tipereke moni kwa anzathu amene mumapezeka mchiripa. Muli bwanji kuchiripa? Muli bwanji kumeneko? Nanga muli bwanji kunthalire? Muli bwanji kundirande? Ndirande malabada, ndirande magalasi, ndirande chani, akuti chani imeneyo, Bagdadi uko, ku Bagdadi kumeneko, komanso ndirande akuti Zambia kaya kutinso Zambia chakumenekoko. Muli bwanji kumenekoko? Tikupaseni moni. Ku Zambia ndikucha kumaphikidwa kammapewa. Mwanziwa kammapewa? Akuti yayi, sitimuziwa. Abuye. Kumene kuti kumene kumapezeka ndithu mowa uja umene uja umasosola mmabondo uja, umangoumwa iwe nkuumwa osamayendayenda, ndiye kuti nthawi imene ukudzuka, nthawi imenenso kugona pansi. Limpopo FM. Muli bwanji anzathu amene mumapezeka kundirande makata? Muli bwanji kumene koko? Tikupaseni moni kwa Goriyo uko. Kuli bwanji kumeneko? Kwa kwana chipanti. Kwa kwana chipanti. Limpopo FM, Limpopo FM. Muli bwanji kumbayani kwa Chemusa? Muli bwanji kumene koko? Imene ndi side ya Blantyre Market. Muli bwanji chakumene koko? Muli bwanji kumulanje? Muli bwanji kumulanje palombe? Muli bwanji kuchiringa uko? Muli bwanji chakumene koko? Kwankhulambe, muli bwanji kwankhulambe? Muli bwanji chakumene koko inu? Na minji wa tekniko, muli bwanji pamene popo pa tekniko? Muli bwanji pa Phalombe boma? Inu paseni moni chakumene koko inuyo. Kwambiza uko kuli bwanji kwambiza? Kuli bwanji anzathu kumuloza boda uko kumuloza? Bwanji anzathu opezeka pa Milale uko nse wopita ku Nsanje Chikwawa uko. Muli bwanji kumene koko Mathabwa muli bwanji? Bwanji chakwatengani uko? Muli bwanji chakuntowe uko chakuntowe uko? Anzathu opezeka kwa Nkhabu muli bwanji chakumene kwako? Limpopo FM ndimene mukumvera programu yake yakalawe. Kulawisanapo ziwiri zitatu kuona kuti tichite bwanji. Ndimwati ambwinda ndani akeni zikhale ng'ono ambwinda ndi gulu lawo kumbwinda anamangirira mikanda michunumu. Sing'anga wina kuwapasa mikanda michunumu. Agreement yawo inali ya galimoto, akapereka magalimoto anthu uko. Nakasi atasabereswa Malawi ndalama mu 2025 anakonzeka mokwiya kwambiri kuti tifuna tizagiyeso ndalama mu 2025. Ndiye kunati tikuthamangathamanga ena kulowera uku chakugorongoza uku, ena kupita chakumulanje ukokoko mkatikati mwenimweni umo, ena sakuzungulira mbali zinazo ukakumana ndi ma black doctor kumene koko masangoma. Ndiye kunali kuchekeredwa kupasidwa zithumwa, ena kuvalavala mikanda ngati azimayi mchunumu atakufuna pambane zisankho za convention zimene zizi zimene zimachitika dzulo lomwe ino ichakubingu uko ino kumene wina wazikozera, wina kumene kukukomoka ina kasi kuganiza kuti waluza galimoto apita komanso ndalama zankhaninkhani zapita. Ayi ndalama za Malawi zamba kubweza choyipa akuti choyipa chisatamwini akuti koma lufewo mmatopa kulankhula inuyo. Tukusani chakumanako tikatero ndibalalikeso ndizipita. Ndikunyadire munali pamene popo inuyo, ndikunyadire nonse chifukwa choti munali pamene popo. Nonse amene ndithu sindakupasini moni osadandaula, koma ulemu waukulu upite ku mamembala onse a Limpopo FM amene mumamvera Limpopo FM. Uthenga wanga kwa Amalawi amene munapanga create magrupu osiyanasiyana, ndiye mmagrupu umo munayika kuna kuti yayi only admin can send message, kapena tinene choncho mwachidule, kapena tinene kuti ndi admin okha amene angatumize uthenga mu group limenelo. Chonde ngati muli ndi magrupu amenewo, Lufeyo wa Lufeyo Mr. Kangaude osamuyika iya. Magrupu amene ndi oloka amene inuyo mumatumiza nokha mauthenga, ndikupempheni kuti Lufeyo wa Lufeyo musamuyike mmagrupu amenewo, chifukwa sizindipindulira kanthu, sizingatipindulire kanthu. Ndimafuna ndinene uthenga umene weti kwanonse amene muli ndi magrupu anu, kani magrupu a mtundu wanji, kani andale, kani a mtundu wanji, koma ngati munayika kuna kuti ayi munaloka magrupu aja munayika munanena kuti iye ayi ndi admin okha amene angatumize uthenga pamenepo, ndiye mukumujoyinisa kumene kwako Lufeyo wa Lufeyo mufuna azipanga kuchani azitaniko kumeneko. Azipangako chani? Chifukwa inetu ndi mmodzi mwa ma activist, komanso ndimafuna ndiyankhulani ndi nonse amene mmakwiya tikamakususulani nkumati tulusa magrupu, iya atinyozera president wathu, ndiyeti muchosemo ameneyu. Mulipo anthu ena ombwambwana, opepera, opanda nzeru, amene simakondwa ndi kuzuzulidwa kwa president wanu. President wanu tikamuzuzula, inu mmakatipanga remove magrupu kwanuko. Zitheretu zimenezo, zithe. Akuti chilungamo chimapweteka. Ife timazuzula, timafuna kuti munthu aphunzire. Ndiye inu mukamatitulusa, ndiye kuti simuphunzira iya, ndiye kuti zikukusangalasani zimene president wanuyo amachita. Ndiye timafuna ndikuzuzuleni mchitidwe umenewo woti tikuzuzula president, tikuzuzula kaya amene inu mmankonda, ndiye nkumatitulusa m'magrupu mwanumo. Zichepe zimenezozo, zithe zimenezo. Ndi zimene zikuononga dziko lathu la Malawi. Kumuzuzula Lazarus McCarthy Chakwera, akutipha. Kumuzuzula Lazarus McCarthy Chakwera, akutimanga. Inunso m'magrupu mo tikakuzuzula nimukutipanga remove, kusonyeza kuti inuyo ndi Chakwera ndi khetekhete chisekonifuleko. Chilungamo chimabwereka. Ine ndiyankhulepo basi, ndisanyengerereya, ndipo sindinabwere kusanyengerera wina aliyense ine, ndipo sindimanyengerera inenso, ndipo sindimaopa. Ndeti kunena kuti inu kaya mmamulava kaya Professor Arthur Peter Mutharika, kaya mmamukonda Atupele Muluzi, kaya mmamukonda mayi mayi ndani awa, Lilian Patel, kaya mmamukonda uyo waku chani ukukuku, Chihana, kaya mmankonda Chihana, kaya mmankonda ndani, kaya mmankonda ndani, ife pano timakhala kuti tikuzuzula. Ife ni ma freedom fighter. Tikaona kuti awapanga choipa, tiwazuzule kuti ayi baba, osapanga choncho, osapanga choncho, osapanga choncho. Pa group panopa inu mukatitulusa chifukwa tatizuzula president wanu, ndiye kuti inuyo ndolakwisa, chifukwa ife tikufuna dziko la Malawi likonzeke. Ndikatero ndapita, tizakumananso moyo wina.